Halo guys, hari ini kita mau jalan-jalan di kota Vienna, kemudian nanti ke Christmas marketnya. Ini kita makan siang dulu di Stick Point namanya. Cukup tinggi sih ratingnya. Ini ada satu spot yang cukup rame, spot pita merah gini, dan orang foto-foto di sini sih. Pas banget sebelah sini juga ada satu spot lagi foto-foto. Dia tuh cafe sebenarnya, cuma dekorasinya bagus. Merry Christmas. Ini kita lanjut jalan ya ke Christmas marketnya yang paling gede. Ini kita jalan ke sebelah kanan dari pintu masuk. Asi nie, protože to bychom jich no, nikdy jinde nemají. Walk in a big circle.
Ini di bagian tengahnya. Bagian tengahnya lebih ke jualan jajanan, minuman, sama souvenir gitu. Nah, kalau sekarang masuk ke wing sebelah kiri dari pintu masuk, di sini ada tempat main ice skating gitu. Güzel mi buz pateni? Getireyim mi sıkıntısıyla? Tamam. Şöyle sıcak bir yaptırıp bir de buzdan götüreceğim sizi. Ini baru jam 6.30 sore, tapi udah mulai gelap gini, dan kita udah mulai jalan pulang. Sekian untuk vlog
jalan-jalan hari ini. Sampai jumpa lagi. Bye.